Mɛn ɣöö jɛn thilɛ ŋä mo̱o̱t mi dee ben ŋä raar dee lar happy Independent Days. Kɛ cäŋ ɛmɛ ca teth kä wur in di̱i̱t cɛ rɛ Salva Kiir Mayardit kä cɛ yian thaarɛ kɛ Pampers. So when mɛ wä time wä ben banɛ te kä right time banɛ jɛ celebrate as a South Sudanese. Rɛy tɛth kä lɔaac mi thil lia̱a̱. Riɛm cɛ wec cɛ go̱o̱l piny. Li̱w naan ni ciaŋ thilɛ gua̱a̱ mi tekɛ ŋa̱t kä dee kulɛ in cäŋ ɛmɛ dee kulɛ dee tiɛm mi di̱i̱n dap wec. Kä wec ni ɛn da̱a̱ bɛ ca da̱a̱n jɛ ca ga̱a̱r ɛn ni diaal tuɛ kɔn cɛ kɛ bɛ nyɔk kɛ dhil muun. Cia nɛn tɛn kä Warap. Ni ɛn puɔ̱ny Warap in ca lɔ Warap cia kɛ nɛn kä ni ɛn tey tin kɔn in ca täth. Cia kɛ nɛn ɛ ɣöö ca kɛ cua̱th thilɛ gua̱a̱ kɛl mi thil riɛm. Aŋa mi dee rɔɔdɛ ku luäŋ kɛ dee bɛ raar kɛ jɛn ɔ ki̱t ɛmɛ bɛ ku lar happy Independent Days. No. So ca yian thaar kɛ Pampers ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ kɔn kuäär ci kuäär ɛ dan ɛ. Ɛ ca cuŋ ni bɛɛr an ɛ Jinub Sudan. Mëë cuɔ̱ŋ kɛ ni bɛɛr jɛn cɛ la kuäär mi ci rɔɔdɛ luɔc caap kɛ thilɛ kɔn ta̱a̱ lɔaac. A kua celebrate nɛy ti kɔn guɛy kɛ jɛ kɛn ci ɛ duer kä kɛ. Ram mi kuɛ celebrate ci ɛ duer kä jɛ. Ko ca bi luɔc rɛy cäŋ ɛmɛ thilɛ kɔn cäŋ mi niɔ̱ɔ̱ŋ banɛ ca. Kä thilɛ kɔn bɛɛr mi niɔ̱ɔ̱ŋ bi rɛ nyɔk kɛ ben kɔn Jinub yɛn ɛ jɛn bɛɛr an ɛ nɔmɔ. But thilɛ ram mi a wi̱i̱ kɔam a ca ŋä dee cam a kɛn nyin ca̱r diaal. God forbid. A ca ŋä dee cam a ŋä dee yɔr wi̱i̱ kiɛn a kɛn cä dee yiɛ kɛ ruɛy. Sorry. Ca ŋä dee cam a kɛn kɔ ŋa̱c a ka gui̱dä. Ciɛ jɛn a bɛ ŋä raar nɔmɔ, sorry. Ciɛ jɛn a bɛ ŋä raar. Ya ji̱ wa ji̱ ci nɛn ti wä cäŋ. Welcome home. Ci nɛn ti wä cäŋ ni kä Green Town. Cam yɛn ni ŋun ta maŋgani ci kuer. Ja ŋä ka maŋgani yakɛ. Ŋäni ci maŋgani kuer din. Yɛn a ŋɛ maŋgani. So cä yɛ nɛr yɛn ji̱ biɛl kɛy diaal dee wec kä Green Town malɛ ci nɛr kä malɛ. Lar mi ci nuɔr wee muɔc kɛ riɛk. So ŋän bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ta̱a̱ kɛ com ni ti wee kä nɛy da̱ŋ rɛw kä rɔ̱diɛn. Mi ruac kɛ ŋä kä kɛn ti diaal ti gɔaa ni bäny kä duɔ̱ɔ̱r kä social media kɛ run la wä na luny thi̱n. Tɛ ti tɔt go̱rɛ bä bäny piny. Com dän ɛmɛ ŋot ɛ still ruacɛ ni rɛy dhɔaar kä Lɔw Nuɛɛr. Bi com dä bɛ wä ga̱rä da̱a̱ rɛw. Freedom fighters. Ti nhɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ lɔcdiɛn ga̱rä da̱a̱ rɛw ram mi ciek kɛ Dijaŋgo kɛnɛ kɔn diaal. Kɔn diaal yɛn Dijaŋgo bi com ni bɛ wä kä yɛ tɛm go̱o̱rä bä lar yɛ la advice. As a nyimɔɔr mi duŋ tit kɛnɛ level a te yɛn thi̱n. Tɛm go̱o̱rä bä tiɛm yɛ. Bi ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä gat kɛl mi ci ruac dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County kä Pieri Payam. Gat ɛmɔ cɛ ruac kä jɔwɛ ci ruac kɛ jɛ ŋän ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kä kɛn la latdä ni ciaŋ kä social media ba tuɔk kɛ jɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet te ci lat ji̱n gat ɛmɔ. I think a ji̱n kuäär Payam kä dhɔr mi cɔal kɛ Pieri. Kan ciötdu kan a jɛ ca puutdu. Kan a ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ŋa̱c cɔal i̱di, but bi riet ku bikɛ ŋi̱i̱c yɔɔk. An mäni yɛn i̱ diaal tin kɔn tin cia video mɛ cia nɛn kä social media bä. Bia cu ŋa̱c ɛ ɣöö message inamɛ wɛɛk kä ji̱. Ma la no̱o̱ŋ nɛy ruac kɔn nɛy ti kɔn ti nän ɛmɔ. Mi tɛɛkɛ ram mi ci cieŋ tim kä yɛn gaat diaal kɔn ruac kä social media. Kä tɛɛkɛ riet mi go̱o̱r cop lɛɛr kä ɣöö jɛn dee cuɔ̱p. Dee wi̱cɛ bɛ pieth kä dee lat wi̱i̱ naath. La wä nɛ bä raar kɛ jɛ riet ɛmɔ kä jɛn bi nɔŋ raar today. Jɔwɛ dan ɛ ci kuɛn ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Cɛ tekɛ nɛy ti la ji̱ a i̱ ɣöö rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ wanɛ. Ti ca kuma ji̱ ca juɔc dɔɔr ɛ kɛn dhɔn mi cal kɛ Pieri. Tämɛ ka jɛ wei mɛ bakä mɛ duɔla duɔla ka jɛ wei. Ci ciöran ciɛ mɛn cɛ ram ɛ dan ɛ ci juɔc raar ɛ ciɛ ca juɔc raar. Ciɛ ci na juɔc raar. Ci rien mi gɔaa ciɛ ku lar ɛ rien ni ku diaal tëë kɔn ciɛ lar nɛ. Ci wee yɛn min ci tuɔɔk kä Walgak a ci tuɔɔk dhɔr mi cal kɛ Pieri. Bia kɛ bia ruacnɛ. Ma bakä yɛ mɛ yɛn ɛ ti diaal ti cuarɛ ni yɛ. Ɣöö ɣän ɛ ɣän bi cieŋ wi̱c ɛ ciek ɛ ŋueen ku la ram ɛ dan i̱ ciötdɛ mention. Sorry, ŋän ka̱n ciötdɛ ka̱n a gɔ̱a̱r piny. Mi ŋän bi cieŋ wi̱c ɔ kä banɛ cu cieŋ wi̱c kɛ mal. Kä mi ɣɛ ŋueen ɛmɛ bi ben wi̱c ku la ram ɛnan ku la ran a i̱ ɣöö kä bia bɛ la̱r ŋä. Cikɛ jiɔc cuarɛ mi ciek ɛmɛ ci rɛ la̱t kä Walgak cuarɛ lät kɛ ɣöö jɛn bia ben i̱ yɛn i̱ bia ŋä bɛ nä. Gɔaa ni ɣöö kɔn bia ruacnɛ banɛ bɛ bo̱o̱t. Mi tɛɛkɛ ram mi cɔal kɛ raan a i̱ ɣöö ma wä ŋuan ni ji̱ a i̱ ɣöö. Ŋän bä jiɛn bä rɔɔdä mat kä Yuay. Riet ma jɛn ɛ ci lɔcdä tɛth kä ji̱ gatdinä. Ci wee ɣän bä jiɛn bä rɔɔdä mat kä Yuay. Bɛ dee luɔ̱ banɛ nɛn rɔɔdan bä yɛ bä ba̱ny wei. Kä Kä ma wä yɛn wä ŋuan ŋän. Ɣän kä biaŋ kä cop a pan nyuur bi kɔn diaal cop nyuur kɛɛl la ɣöö ciɛ nan man nyuur kɛ mal. Kä kɛn tɛɛr nɛ kɛn tɔ̱ rɔ̱ kɔn ci nɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee ɣöö tekɛ mi cɔal kɛ a ji̱ kɛ a ji̱ a party South Sudan kuɛ depend kɛ lɔc ran. Ma la jɛ a lar kɛ mɔn te mɛ ji̱ ben tiɛ wä dual kɛ ci duundiɛn ciɛ dual a jɛ ruac mi ciek kɛ ruac mɛ. Ko kɛ gaat kɔn la bee kɛ ciöt a ji̱ la ciöt kɛ ciöt a ci ruac kɛ ji̱ pan gat yiëël. La cɔal kɛ naath kɛn ɣöö kɔn cakɛ ben kä bakɛ nyuur kɛ mal ala ɣöö thim go̱r nɛy kɛ yɛ ca bia tini kɛ ta̱a̱ duun a wänä tekɛ yɛ. Ram mi lo̱w nɛy bɛ ci nɛy ɛ puɔth. Ba nyuur lakin mɛn banɛ la nhiam la number one ɛ ben tiw. Ci kɛn ɣɔm wäk ɛn ca ka̱m kɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn a bä bi la rɛy muɔ̱ɔ̱ndan dhɔran kä ben tiw. La ka nyuur la gaat cieŋ kɛ ciöt a ji̱. Kɔn den rɔ̱ ran däk kä party ni diaal kɔn la nyin South Sudan. Kɛ ɣöö kɔn mut te kɔn kui̱ kɛl mi cɔal kɛ a i̱ ɣöö. Ciɛ kɛn tämɛ mɛ cɛ nuɛɛr inɔ ɣa̱c i̱ ɣöö. Min tɛɛ gua̱a̱r nan tɛɛ thi̱n ca la̱th thi̱n tämɛ pen kɛ jɛ bɛ nhial jiäkä kɛ kɔn mi ca rɔ cuɔth thi̱n kɔn diaal. Tɛɛ kɛ gua̱a̱r mɛ dee kɔn tekɛ riɛk thi̱n. Cɛ jiäk ɣöö dee ran tekɛ a ji̱. Dee tekɛ a ji̱ dee ri kumɛ Salva dee ri support ciɛ dee ri wä kɔr Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö party mi te ciɛ party mi no̱o̱ŋ a dhɔr man. Ɛ party ji̱ Nuba Sudan a jɛn ɛ ku kɔn diaal ɛ nɛmɛdan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A jɛn kual lat kɛ gaat kɔn ti pɛl kɛn. Ti kɔn ti kɔr Salva Kiir Mayardit gaat kɔn ti pɛl kɛn ciek kɛ gaat yun ti thiet pɛl kɛ. Mi ca ran kam buɔ̱m ɣöö wer in gua̱a̱ mɔ. Kä nɛ kä la ka bä bi nyuur la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Lat kɛ ni kumɛ kä kɛ caapkiɛn diaal. Riet i̱ ciek kɛ riet gɔw tɛ ca kɔn la̱r kɔn gaat kɔn ti la kua̱r. Bi nam ni ciɛ kua̱r ti kɔn cal kɛ kua̱r ŋuɛni. Tɛ kɛ riet mɛ ca la̱r dee Salva mëë cɛ wä kä köpɛ. Ca jiɔk kɔn mi cia ben today bakɛ la nɛɛkun. I̱ ro̱o̱n mi wayɛ wä nyɔk kɛ juɔ̱c a ɣa̱c ɣöö bakɛ la nɛ ɣa̱c ɣöö. A jɛn ta̱a̱ kumɛ kä nɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi tekɛ party ti ŋuan. Ca thilɛ party kɛn mɛ la lukɛ. Riet dee dan ëë ci lar cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ ji̱n ciɛ go̱r ɣöö ci dhɔr bi li̱w kä ciɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ luaam mi te ni puɔ̱nydu kä a ji̱. Kä mi wi̱i̱ nööŋ ɔ run ɛ mi bi lɔw bɛ benefit, bɛ lɔw dɔ̱ŋ bɛ kɛ benefit, bi benefit bɛ duɔth rɛy lɔkä. Ɛ mi bi benefit ni ciɛndan. The same jɛn ɔ lan ɛ ya lat kɔn gaat ti kɔ̱kiɛn kɔn ruac kä social media. Ɛn ɣöö ji̱n mi ti gua̱a̱m mi ti thi̱n ɛ ji̱ ca jiö ɛ wur mi tekɛ dhɔriɛn mi gaŋɛ ɛ wä näk ciɛ muɔɔri. Mi lo̱ŋ nɛ yɛ kä gaat ti kɔn ti kui̱ a ji̱ kɛ gaat ti kɔn ca lat cikɛ mɛ ca lat a wäl nyääk pan a jɛ. Kä mëë ca kɔl a ruan mɛ yɛ ma bothol. Mëë cuɛ gaat ja̱a̱n cuɛ kulɛ bä nööŋ cuɛ humiliation ɛ di̱t ran kulɛ lat. Rɛy dhɔran. Mëë ca lat. Ri̱wdɛ kɛ lulɛ dɛ gaat ti la gaat kɔn. Cu wur mi cɔal kɛ wäl nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ to̱ciɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Kɛ kɛn tëë kɔn tëë na̱k kɛ gaat kɔn ɛ kɛn kä dhɔm kɛ män kɔn kä ret kɛ gaat raar jia̱cnikiɛn. Cua na luɔcni kä dun 2013 kä kɛn kɛ gaat nuääri. Jɛn kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱ni. Cua gaat ja̱a̱ni kulɛ moc kɛ nɔk mi cɔal i̱ ɣöö kɛn kɛ kɛn la wuni tɔ gɛɛr kɛn. Mänɛ mɛ bi Kuoth wec lɔkä bɛ gaak kɛn diaal ɛ bikɛ däk piny kɛ jua̱th ciɛ kɛ Makal mɛ naŋ kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ kɛ lia̱a̱. Kä cua riɛk gaak cua naŋ kɛ lia̱a̱. Ciɛ mi dee raan ɛ tim kɛ tëk ciɛ ca kɛ dee lam kɛ tëk ca tuth go̱r ɛn gaari ca rɔ näk kärɔ. Ciɛ jɛn. So ŋän jiɔni ji̱ inɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Uror County mëëdan ɛ te na kä peace agreement ɛ te thi̱n. Mi ca kulɛ däk ɛ Salva Kiir Mayardit right now. Ca käm a ji̱. An ɛ jɛn ɛ la nɛn yɛn nɛ kɔn diaal tëë kɔn tëë cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Mëë te yɛr ɛ malä mëëdan ɛ jɛn gua̱a̱ bärdan ci na rɔ lia̱a̱ bi nɛnɛ. Gar ti kɔn ti kui̱ mi kɛn gar ti kui̱ la jal kärɔɔdiɛ la jal kɛ kɛɛl. Mäni mɛ ci party SPLM-IO ki̱t gua̱a̱ŋ bɛ bɛ rɛy bä cu lɔw ŋuɔ̱t ala lɔw. Thilɛ ram mi tekɛ conflict kɛ ŋa. Thilɛ ram mi gak kɛ ŋa la wee nyuur na la wee na tɔ lɔw. Riet dee dan ɛ ci lar pan ɛ jɛ riet in görkɛ. Kä jɛn ɛ jɛ ram mi li̱t dan ɛmɔ. Yɛn ji̱ Uror tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhɔaar mi cal kɛ Pier Gat nan cɛ lia̱a̱ gör. Mäni ji̱ ram mi nan a gui̱i̱r rɔɔdu la ɣöö ji̱n a ji̱ raan a i̱ ɣöö kä go̱o̱ri jiɛ ɣöö cieŋ nan dee duɔ̱ɔ̱c ni ji̱n thi̱n cu dho̱l nan cu ilɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ruac nan cɛ lat a ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö jiök kɔn ɣöö bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ bia ruac nɛ yɛn nyuɔ̱ɔ̱r ruac jɛ. Bia ruac mi wä yɛn wä ruac mi wä kuɛ̈ni nɛ kɛ kui̱c bɛ rɔ mat kä yuay. Kɔn yuay mi jɛn tekɛ guɔ Salva mi di̱i̱t a rɔ mat a thi̱n. A lɔr a thil ruac mi jiääk a thil ko̱r. Ruac nan cɛ lat a dho̱l nan a jɛ ruac nan jɛ ruac in go̱o̱r kɔn. Kä jɛ ruac yɛ dan yɛ lat kɛ nɛ kɔn tin kula general kɔn. Jɛ ruac yɛ lat kɛ Thɔr Gaŋ kä jɛ ruac yɛ lat kɛ Wi̱i̱ Yualul kä jɛ ruac yɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liek kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ mɛ jiök kɛ ma bo̱rä kɛn. Ca jiök wec rɔ kä territory ni kɔ gua̱thni diaal kɔn cɔal kɛ gua̱th a i̱ wä wac rɔ dun thi̱n. Bia nyuur kɛ mal. Mi canɛ ku duɔth la gal lɔ kärɔ dan thil ram mi go̱r kɔn wee bi na jukɛ li̱w lo̱k ni kɛn kɛn gaari. Duŋ mi ci ruaacni ti ciek ti kɔn ca la dhon nan cikɛ bä raar ci gaari ci nhɔc cɛŋ a pan. Thilɛ li̱th ti dee ben in täämɛ. Namɔ jɛn ben malä kä jɛn in go̱o̱r kɛ namɔ mɛ ba lar yɛ gɔaa gaa di na igɛ kä. Mi cɛ la tɛk kɛ ram kɛl mi ci mi nan mi cɛ lat la kuɛ support in itin kɔkiɛn kɔn tëë lɔcdun. Ɣɔm wä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca kam wur mi cɔal kɛ Wä Nyääk. Ɛ jɔc ca jiök wër a wian naarä kɔn cɛ ba lar kɔn kɔn diaal. Mi bi a bä liɛŋ kɛ jɛ liɛŋ nan ci liɛŋ kɛ gat nan ci a bi li̱w. Mi wiaa wä liɛŋ kɛ liɛŋ nan ci liɛŋ kɛ gat nan a lar a jɛ yɛn a bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ. Yɛn ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Pieri Payama mi wä ŋuan ni nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ rɛy wec ciek kɛ mëë cɛ kua̱r bɔk ni cɔl cuɛ kään cɛ lɛ nɛy ti bee wi̱c mi ni puɔ̱ny ni ɛn Pieri Payam. Thilɛ ram mi te thi̱n mi la raan a thilɛ raan a ji̱. Thilɛ raan a ji̱. An mäni ji̱n gat ɛnan ci ruac kɛ ruac ɛnan. Ciɛ ɣöö in gaat ti kɔn in te kɛɛl kɛ ji̱ cikɛ gaat ciɛ man dueli ciɛ gaat ŋa̱ni nöö. Ɛn puɔ̱ny nɛn dhɔr ca i̱ dap thi̱n thilɛ ji̱ raan mi cɔal i̱ ɣöö te kä a ji̱ kurɔd mat kä yuay before. Ɛ kän tin diaal kɔn kän ni tuɔɔk kɔn ɛ kɔn. Min tɛɛr kɛn tämɛ kä näk naath ɛ jiäk lɔ a yɛn ciɛ mari. Te yal a ruɛn ma cikɛ ti gɔw ti jiɛɛl lɔ. A cäŋ ram mi ka̱n dhɔr a ka̱n i̱ cua̱th. Ca naath ca kä näk ɣän. Kä nɛy tëë kɔn tëë li̱w gaat maar päär kä kɛ yɛn nɛy tëë kɔn tëë tëëkä. Mi ci raan duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋic ciɛ kɛ ji̱n gat ɛnan ci ruac kɛ ruac ɛnan kä Pieri Payam wur pa̱ny. Mɛn rɔɔdu nɛ kun ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ kä yuany ci la. Ɛ Pieri Payam a duɔth ɛ lɔr kɛ gat ɛnan ciɛ käp ɛ lar i̱ ɣöö ni ɛn tämɛ ma duɔl la duɔl lɔn tämɛ pa̱ny lar kä jɛ kä ga̱a̱c naath ɣöö a ji̱ diɛn mi ci lɛ ben. Ram ci na lɛ ciöl duɔlɔ kä a ji̱ ca juɔc raar iwei. Ɛ ɣän ca ji̱ bilɛ na. Kä mëë ci rɔ la̱t cäŋ dan dhɔl cieny ɛ biɛl ci ji̱ kɛ kɔn ruac. Duŋ mi ci nɛy tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ gat Nyalɛw ɛ cikɛ liɛŋ. Ni ɛ lia̱a̱ cɛ dee ben kä kuëëth. Lakin mäni ni ɛn ji̱n bä ruac nan ci lat ɛ täämɛ ci na tiam. Amäni ni ɛn ga̱r bä kɛ ŋäc ŋa̱c lɔw thil ram bi lät kä mi jiääk. Duŋdɛ ɣöö mi wi̱i̱ ciaŋ wä kuɔth thi̱n kä Pieri Payam kä ciaŋ ŋa̱c gɔaa ɣöö ni ni ɛn cäŋ cikɛ cɔl mäni kua̱r bɔw ni gurä. Ɛn tämɛ ci na lɛ ruac payay. La bäni naath amäth ala ɣöö jɛn ba la na lat in go̱o̱r lɔcdiɛn naath cikɛ gaak. Kä kumɛ ca ŋa̱c ɛn nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö ciɛ kumɛ mi län ni kɔn kä kumɛ län ni kɔn. So jiɔni ji̱ ɣöö ji̱n kurɛ mat guum mi takä yuayɔ. Wec rɔɔdu kä Pieri Payam. An ci lɔcdä tɛɛth kɛ riet kɔn ci lat. A jɛn ta̱a̱ gatdä cieŋ ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n mi ti kui̱ a ji̱ cɛ lon ɣöö ci ɣöö ja̱a̱ni cɛ lon ɣöö ji̱n ja̱ŋ. A ji̱n nuäär mi te ni ji̱n kä pa̱t nɔmɔ ma bi nööŋ a bi ɛ nööŋ ro̱l nuääri. Mi gɔaa mi bi dhɔr bi ɛ te bɛ bi ben ɛ pin i̱ cieŋ. The same kä ram mi te kä a i̱ ɣöö bä a ram mi nööŋ ni duɔ̱ɔ̱r a kumɛ a i̱ ɣöö ciɛ kumɛ nuääri. Ɛ party mi la duŋ South Sudan ma bɛ nööŋ ɣɔ̱ ram ɛmɔ bɛ nööŋ ala ɣöö bɛ nööŋ ro̱l a. A jɛn nan kual go̱r ni ma ɣöö ba liŋ a nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔa. Ci siasa cɛ na dee thu ala ɣöö ji̱n bi ben bi thun ni nɛɛku kä ji̱n bi la politician. Politician mi thil jɔk na la ja kuany kɛ ciek kɛ yaŋ. Ba ji̱ kuany ciek kɛ yaŋ wath mi ca cam ba juɔl ŋuɔ bi li̱w. La tɛth dhi̱. Gua̱n ni politic mi te kɔɔru tɛk kɛ naath, mi te kɔɔru tɛk kɛ naath bi yi̱n tekɛ ni te kɔɔru kä ji̱n ba ji̱ cu luɔr. So ruac ɛnan ɛ ci lat ji̱n dho̱o̱l ɛ dan ɛ kuɔth ma la ji̱ puɔth wer kɛ wä nhiam ji̱n good leader. A ji̱n leader mi gɔaa pa̱ny pa̱ny mi la lar kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱ɔ̱ a ji̱n gan mi gɔaa a ji̱n good leader. Duŋ mi cär di̱t kɔn diaal te kɔn te rɛy dhɔaaran kɔn lɔ wä nɔn tämɛ kä derɛ gɔaa gɔy mi di̱t ɛlɔ. Di̱t te kɔn te kui̱ a ji̱ tin ɣa̱lä te kɔn ca rɛ bi jɛ opportunity tin go̱o̱r kɛ jɛ kɛn bikɛ cuɔ̱ŋ kä min go̱o̱r kɛn tämɛ kɛ kui̱ mi̱eth. Mi cär kɛ car nan tekɛ ji̱ gurä derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci yiey ti ŋuan cikɛ kään. Amäni ɛ gaat cieŋ kɛ diet, yɛn gaat cieŋ kɛ diet Pieri Payam. Wec rial cuëëc. Wec in ca gua̱n di̱t ca tɔ̱a̱c thi̱n. Yɛ lar nɛmɛ gaat gua̱a̱r. Liɛŋɛ nɛmɛ gaat di̱t na igɛ kä te kɔn te dhɔr kä Pieri. Gan nan ni tueny cuarɛ jɛ tueny. Cuarɛ jɛ tueny. Ruac yɛ danɛ ruac kɛ jɛ pan ca nɛ liɛŋɛ ruac. Ruac yɛ ruac kɛ jɛ pan ɛ good leader thilɛ tɛɛr mi tɛɛrɛ kɛ ciɛ man ŋäc jɛ ɣöö kɛn kumɛ ni da̱a̱r rɛw diaal ɛ ti tin kɔn ti te rɛy wec in tämɛ rɛy dhɔaaran. Ɛ kɛ kumɛ ni ti la̱t kɛn kɔn kä kɛn nhɔk kɛ kɛn da̱a̱r rɛw diaal. Nhɔk kɛ kɛn da̱a̱r rɛw diaal ciɛ jɛn. Nhɔk kɛ di nhɔk jɛ ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ nuäär kɛ nɛɛkɛ. Kuɛ gat ɛmɔ kuɛ tit. So ŋän cɛ thuɔ̱k kä dho̱o̱l ɛnan an ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ ji̱ ji̱n gua̱a̱ bi message ɛn bi a jɛ thi̱n ɔ. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ ji̱ wer kɛ wä nhiam. Ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn ce̱tkɛ min ca lar ɔ bɛ wä kä di ja̱a̱ŋ go̱o̱r diɛw kɛnɛ kɔn diaal. Gaari ŋän tëëkɛ ruac mi go̱o̱r a bä la̱r yɛ. Kä ruac nɛn a latdä jɛ kɛ kui̱ di̱n a ma ruac. Latdä jɛ kɛ kui̱ di̱n a ma ruac inɛ. Cieŋɛ danɛ ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk kä gaat duany. Cu kɔn diaal bä raar kɔn gaat di na̱a̱c. Canɛ wiɛ kɛɛl kɛ gaat nyimandan ko̱ kɛ näk kɛ bä. Thilɛ mi ca dui̱r ɛ gaat duany mi näk kɛ kɛ. Näk kɛ kɛ ciö nuɔri. Cu ri̱wdan diaal ti ŋuan ɛ kɛn cua ni̱n cua päl ɛ kɛn. Cua rɔ̱dɛ la rɛy social media. Te rɛydan kä nɛy ti luɔt kä ni jɛ kɛn ɣöö gaat duany ɛ riɛmdan. Ciɛ jɛn. Kɔn lɔ. Sorry, tɛ ram mi ci dee wee yɔt. Te ri̱w rɛydan tɛ kä ram mi lun ni jɛ ɣöö duany paarä ni jɛ. Kä ram a dɔ̱ŋ lät ni duun ɛmɛ lät ɛmɔ. Kɔn na cikɛ cäät. Ba lar ɛnɔ. Cuarɛ te thi̱n kɔn ɛn gua̱a̱ bäär ɛmɔ kɛɛliw. Kä nɛy diaal kɔn guɛy kɛ kɔn kɛn kä social media ma ruac kɔn la ŋa̱c kɛ ram mi lun ni jɛ ɣöö ram ɛ paarä ni raan ciɛ lät ɛn ɛ pa̱r gɛr. La ŋa̱c kɛ jɛ. Min go̱o̱rä bä kulɛ lar yɛ wur nan cɔal kɛ Dina Maruay. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn ti kɔn la ruac dhɔt ruac. Tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ nath mäthnikä. Ti cäŋ ni ɛn puɔ̱nydɛ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat duany ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi lat kɛ kɛn. Tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi lat kɛ kɛn. Kɛ cäŋ ɛ dan ɛ ci ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk kä Lɔw. Dina Maruay jɛn gat kɛl rɛy gan diaal tëë kɔn dee kui̱ celebrate ɣöö ci Lɔw cikɛ pɛl rɛy lieth ëëdan. Cu rɛw dee cuɛ la gat kui̱ ruac ni gɔɔk. Dina Maruay bɛ mɛ te gaat duany mɛ te kɛ ko̱o̱r jɛ ram mɛ number one ɛ la kuɛ Lɔw. La wee ci Lɔw wee cikɛ dual ca gaat duany ca kɛ pal lia̱a̱. A jɛ ram kɛl mɛ la däk naath kä la kuɛ naath. Lakin jɛn min kualɛ lueeni yɛ jɛn ɛn. Raan la wi̱i̱ jɛn i̱ ruaacnikɛ wee ram ɔ ram mi tëëdi. Kä mi ci wee wi̱i̱ kä reality kɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat duany gɛ kä tin thuɔɔk ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn i̱ ɣöö ɛn duany kɛn gaat Dina i̱ kɛ kɛɛl. Thil ram mat kɛ Dina Maruay. Dina Maruay la ti kɔn i̱ latdɛ min ji̱ wee yɛ bia bot ɛ cuat kɛ duŋ gat i̱ nya lɛ bi liɛw. Ciolɛ ni yɛ kumɛ. Ku tɛk kɛ riet mi cɛ cop cɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛn ɛ tiɛ kɔn ɛ jiök yɛn ɛ kä köpɛ jɛn i̱ ciɛ full force. Mi lar ɛ riet dan kɛ jɛ jɛn cɛ feel jealous kɛ min ci rɔɔdɛ lat kä Lɔw. Kɛ ɣöö jɛn mɛ go̱o̱rɛ mɛ dan go̱o̱r nɔ rɛy Lɔw kä mɛ nan dee päl kɛ ta̱a̱ nan ɛ ca päl i̱ Nasɛr. Kä min päl kɛn i̱ Nasɛr kä ŋän nyandɔ pal ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ciɛ duŋ kä ɣöö ci gaat duany cikɛ dual gaat duany mäni mɛ cär kɛn tämɛ kɛn ŋuɛ̈ni te kɔn kɛn kɛ surrender. Duŋdɛ wä la tɛkɛ mi la bäkɛ la tɛkɛ mi la riaw na. Ciɛ jɛn. Kän duany kän surrender kän rɔɔdɛ mat kumɛ jäŋä. Dina Maruay mëë dan ɛ puɔ̱t ɛ bul ɛ la larɛ jɛ ci Lɔw ja̱l ɛ pac pac ni jɛ ɔ yiër. Yɛn luɔyɛ kä bi Dina Maruay. La ruac jɛ ci Lɔw ja̱l ɛ pac pac ni jɛ ɔ yiër kɛnɛ tha̱a̱ŋ nyiëëdi. Kä duany. La ka bä raar bikɛ ruac bi liŋ nɔ ci Lɔw jɔk yiër cieŋ kɛn kɛn a pac pac jɔk yiër. Ko̱r ɛ dan ɛ ci bɛ rɛy Lɔɔkä. Ciɛ ko̱r mi thia̱k. A ko̱r mi di̱i̱t. Ciɛ jɛn. An mëë ci Kuoth cɛ buɔ̱m cɛ ka̱m Lɔw. Ci kɛn ɛ dhil cɛ lɔc Dina Maruay cɛ cam ruac na. Dina Maruay ciɛ ɣöö raan jɛn ɛ Nuäär weu. Mi lɛ yɛn anɛ la ŋuɛɛr ɛ kɛ ka̱käni kä cuaŋ a i̱ jɛn i̱ tɛkɛ wac ta̱a̱ mi ɣɔɔr ɛ kac. Jɛn ɛ Nuäär weu. Kɛ ɣöö kɔn i̱ diaal ɛ ti cieŋ ɛ nyandɛ pal mëë danɛ ci gat duany duundiɛn ɛ danɛ ca lat ɛ kɛn ca nɔŋ kɛn cäŋ mɛ cikɛ wa̱a̱ refugee ni ro̱l buɔ̱ny ɔn ta̱a̱ mɛ. Cu lɔcdɛ cuɛ tɛth kɛ ŋa̱c jɛ ca pek lat ɛn dee lat ram mi thiɛ kua ram mi tɛɛr ko̱r kɛ tetdɛ ca lat ɛ kɛn. Ŋa̱c jɛ ci kɛn kui̱diɛn lat kɛn dhɔɔr. Jɛn la cɔl rɔ nyiman wuni cieŋ nyiman wuni lɔkä kärɔ nyiman wuni gan duany tu. Ca kui̱diɛn ca lat ɛ kɛn. Kɛ cikɛ nyieeny kɛ kumɛ kɛ po̱th ti cuɔp kɛ bä ŋuan. Nya diet yet cɛ kui̱dɛ cɛ lat. Cɛ nyieeny kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ca liŋ a tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liŋ ɣöö dua̱a̱ny nyɛ ŋa. Dina Maruay ciɛ Nuäär mi la Nuäär ran kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuäär li̱w. Jɛn ɛ Nuäär weu. Lakin la parɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ ba kulɛ wee i̱ tɛɛkɛ mi lätdɛ. Jɛ la yɛn anɛ la cɔl rɔɔdɛ kuäär wac ta̱a̱ mi ca kuany ŋa. Ni ɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat duany ni kɔn i̱ li̱w thil ram mi ŋäc Dina Maruay. Ciɛ jɛn. Kɛl mi ciɛɛr a dee buɔth bakɛ jɛ. Riet dee lar ɛ pan ni ɣöö nɛnɛ ciɛ pul puɔth ɛmɛ juɔc kɛ lo̱o̱n ni wä bɛ thuɔ̱ɔ̱ lar i̱ ci Lɔw nyieeny kɛ kumɛ kä ca kumɛ ca juɔc ɛ Lɔw. Kɛ ɣöö cɛ lar mi mëëdan ɛ te kɔn ko̱r Lɔw i̱ ca mi lual nɛn ɛ kɛn. Dina Maruay la puɔ̱t ɛ bul. La puɔ̱t ɛ bul mi ci ɛ lia̱a̱dan ɛ li̱w kɛ Lɔw nhɔk Dina Maruay ɛ lɔ̱ŋ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nyiëëdi. Dhɔran dhɔ duany. Nhɔk kɛn ɛ lɔ̱ŋ. Lakin min ci rɔɔdɛ la rɛy lɔɔkä ɛ duundan kɔn diaal ɛ victory dan. Kɛ cäŋ ɛ pan ɛ dan ɛ ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk nɛy tëë kɔn ɛ ci cuuc kɔɛl kɔ kɔn ɛ wec läŋä kɛnɛ kuɛk bi cu. Ala gaat ci kui̱k ti kɔn kula gaat nyiet kɔn kä näärä kɔn. Cu na put ro̱l cieŋ kui̱k mɛ yɛn a put tin cua duel kiɛ lɛp. Kɛl mi canɛ dee ma par wee kɔn gaat kɔn cal kɛ gaat in a ikɛ kä cua duel ni kä wan diɛŋ. Ɛ wen ni dhɔr mi cal, ɛ wen ni dhɔr mi cal kɛ kui̱. Ɛ wen ni dhɔr mi cal kɛ, ɛ wen ni kän tiɛ gol. Kɛ tiɛ gol a rɛɛdan kɛɛl kɛ kɛ. Ruac raan kä tiɛ gol liɛŋ kɛ jɛ ku yiër kä köpɛ. Tëëkɛ Akobo tiɛ gol ala duŋ bi nyɛ kɛn Akobo. Kɛn Akobo tiɛ gol ala duŋ South Sudan. Kɛ kɔn nɛy ti la neighbors. Mëë ci riɛk cɛ tuɔɔk kä kɔn kä nɛy tin kɔn kula gaat kɔn. Cu gaat wec läŋä cu kɛ riɛm mëë nɛn yɛn mɛ ba raar. Cieŋɛ dan nɛ ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk gaat wec läŋä cu kɛ riɛm. Ciɛ läŋ cu kɛ riɛm. Ji̱ dhuaar nan cɔal kɛ dɔm a payaŋ. Cu kɛ riŋ ni dan ala wee cikɛ wänä rɛy lɔk ci wänä kä wal gak liɛŋ a jɛ gɔaa. Mɛ ca wa̱a̱t ca däk a gaat däk gaat dinä. Kɛ gaat nyiee manä kɔn kɛ kɔn närikiɛn. Kɛ ji̱ thiäkädan kä kɛn kɔn nɛy tin kɔn ala nyieny bä ni ciaŋ. Ciɛ jɛn. So cu gaat wec läŋä cua mëëdan cua latdä kɛn. Lɔcdä cuɛ tɛɛr. Kɛ ɣöö kɛn la luak kɛ rɔ̱diɛn ni ɛn ko̱rɛ dan ɛ ci ben ɛ kɛ mëëdan bäni dan tekɛ ko̱r kɛɛl yɛn ɛ kual ni kɔn wuni di jɛ naan diɔ̱k kɔn lɔw. Ŋä nyandɛ ɔ ca dhɔra ca näni wuni dan diɔ̱k thi̱n. Ko̱rɛ dan ɛ biɛ kä ji̱ käny kä gaat duany. Cɛ ŋa̱c ni pua̱nykiɛn gaat gua̱len. Cua kä näk ko̱rɛ dan. Kä kɛ lɔw kä tɛɛr kɛ ni ɣöö di luakä ni duanyɛ kɛn. Ŋän mi kulɛ ruac kɛ ŋä kɛ yɛ gaari. Ɣöö ro̱l ci ji̱ kɛ diaal cikɛ la kɛn. Mi lat kɛ di̱n ama ruac kɛn a tha̱a̱ŋ nyiet ti kɔn la bäk raar ti la kua lɔw kua kɛ buli ni kɛn. Ciɛ duany kɛɛliw. Kä jɛn ɛ cä lar yɛ pan a jɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Ŋän nyandɔ la ruac kɛ thuɔ̱ɔ̱. Ŋäni cɛ ŋɛ dan ɛ ci na ruac kä ɣöö nɛnɛ ci lɔw tɛ pac pac la bäŋ na raar ba tök bä dɔl. Kɛ puɔt ɛ dan ɛ put kɛ lɔw. Bi raan ba raar pa̱a̱r ni lɔw kä jɛn puɔ̱ny ɛ lat ni ɣöö ci lɔw jal a pac pac. I̱ ca jɔw yiër ca thi̱n kɛn jɔw yiër nan ciek ɛmɛ tɛn dhɔn i̱ cal kɛ bar mac ɛ dhɔl lɔkä. Rɛy dhɔaaran kä cuël ɛ dhɔl lɔkä te kɔn kɛ tëë thi̱n. La tëë thi̱n bä cieŋ tëë lɔw ko̱r Salva Kiir Mayardit mi ci tuɔɔk. La ji̱ gaat dinääri la ka wä la wuɔth kɛ Kiir. Mi cikɛ wuɔth Kiir bikɛ wä cieŋ thi̱n gua̱a̱nan gua̱a̱ ni kiɛn diaal. La mäc kɛ kɛ la jal kɛ rɔ̱diɛn jɛn kulɛ kuɛn kɛ kɔn. Mëë kulɛ tëë gaat nyiet kɔn tëë bee tëë ba kɛn ba närikiɛn ba luäk. Mëë ca nɛy tëë kɔn tëë kä ŋa̱t kä lɔ luɔc nak kɛ nak kɛn cua kɛ jiör yɛt ɛ rɔ̱dun thilɛ kɔr mi ca tɛɛr ɛ kɛn cua kɛ jiör luɔc ɛ jɔw. Gaat tɔ̱ lɔ̱ lɔ̱ nä te jɔwdun. Ku jieth ci lɔc na ca tɛɛr kɛ kɛn ca na gulɛ kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ben kɛ liaay kɛ ɣɔw tɛɛr kɛ buɔth. So ni cieŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk wä tɛk ni la bä raar kual ɛ wä buli ni kɛn. Ni mi la latdä contribution la ka̱a̱pä ni yio̱w gatdä duany mi lɔc bo̱r. Ba lar yɛ today. Kɛnɛ nɛy ti kɔn ŋa̱c yɛ kɛn ɣöö ti ŋa̱c yɛ jiɛ ɣöö jiɛ li̱w kɛ kɛɛl la nuääri. Ram mi la nɛɛnɛ mi la kueth kä la ruac kɛ tiɛɛl ala ɣöö jiɛ rɛy dɛ tɛɛk kɛ tiɛɛl. Kɛ ji̱ raan mi kur raan kucɛ bulin rɛy jɛ kädɛ mi tɛɛ thi̱n la jɔc ciɛ wä ca la jɔc cäŋ pal kɛ jɛ ca jɛ ri̱t ciɛ dɔ̱r kä ram ɔ. La ɣä ɣöö jɛn la ŋi̱i̱c ni jɛ gɔaa ɣöö ram a cɛ ca nɔ. An nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ kuak kä influence kɛnɛ ti̱ti̱ ɛ wur mi cɔal kɛ gɔɔ kui̱ ruac kɛnɛ di̱n ama ruac. Cu nyiri cukɛ cuɔ kac thi̱n ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cua cuɔ naŋ ni jɛ kam lɔɔkä kɛnɛ nɛy tëë kɔn cɔal kɛ ji̱ käny. But mi lar yɛ today gaan ma da̱rɛ wut kɔn cɛ mention. Ciɛ duany kɛɛliw. Kɛ nɛy ti kɔn cɛ cat ti la ji̱ thɔw jiääk ti la lat kɛ duɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ jiääk ti ka̱n mat kɛ community. Ji̱ ɣɔni yiëë wee yɛn. Cua ruac di̱n ma ruac cua ruac yɛ nyɔk kɛ mi ri̱t di̱n kɛ wee the more wee yɛn a wee ri̱t. Bia continue kɛ kɛ la dɛp kɛn na kɛ la go̱r kɛn ɣöö bi mi lät ni biɛ päl. Bi kulɛ wä focus kä nyinkiɛn jɛ la yɛn a nɛn te mi la ŋa̱ döt kɛ kɛn. La raan a döt ti tɛkɛ mi ci nyandɛ wä lar kɛ kɛn ca rɔ rialikä. Thilɛ mi diɛn mi guɛc kɛ kɛn dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ mi diɛn mi guɛc kɛ kɛn mi ciek kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ dee ŋa̱c kɛn ɣöö nɛmɛ luɔt kɛn jɛ ba lat kɛ la luɔc kɛn i̱ riee naath. The more ca ji̱ nɛn ɣöö jɛn tɛɛ mi lätdi ba ji̱ kulɛ go̱o̱rɛ kɛn ɣöö ji̱n bi mi lätdi biɛ päl bi wä kä bi biɛ la tuɔk kɛn i̱ bi mi ni kɛn can bi na tekɛ ŋaŋ nɔm kä social media kɛ ciaŋ kueethä. Kä nɔmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Ci wec cɛ dee ro̱ŋ rɛy kueethä. Ɣän di yɛn platform dɔ kɔn kuɛ ɣɔnä kɛ nyi nuɔri. Kä raan mi tɛmɛ luŋä kɛ lar kɛ kui̱ wei. Ci rɔ dɔ jak kuɔ ji̱n ba iwä naŋ rɛy kä mi. Bi ram mi ci rɔ dɔ jak kuɔ ji̱n ci rɔ dɔ jak kä cɛ piel kä rɔ dɔ bɛ iwä naŋ dupdɛ cɛ gɔaa jiɛkɛ. Wur nani cɔal i̱ Dina Maruac cɛ dee kään cɛ ruac kɛ ruac ti kɔn ruac kɛ jɛ. Jɛn cɔɔlɔ ni kumɛ mä dee rɔɔdɛ Bol Buron cɔɔlɔ ni kumɛ bia nak alɔw. Kɛ näk lɔɔkä mëë dan cɛ lɔcdɛ tɛth kɛ tɛth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 thilɛ mi cäŋ ni mëë la nɛn yɛn la pärɛ tɛth kɛ nɛy ti ŋa̱c yɛ ti la bäŋ ni kɛ raar kɛ kɛn kua buli ni lɔwä kɛn. But mi la kɔc kɛ lɔcdɛ wä most majority kä duany gɛɛkä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat in ɔ ɛlɔ̱ŋ. Ni piny. Kɛ ŋän la ruacɛ kɛ kɛ telephone ni. A jɛn a kula kɔc kɛ lɔcdɛ nɛmɛ. Wä mi cäŋ tɛk kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ca rɔ̱diɛn yɔ̱t kä social media kɛ dunia ni lo̱k kɛ mɔ kɛ dɔ̱ŋ mi te raan kɛ muc kɛ lɛ dɛ kɛ lɔw gua̱dɛ ma tɛth thi̱n ɔ. Cikɛ gaat duany diaal jiɔni yiëë ciöt mi cɔal kɛ ji̱ käny cuarɛ jɛ nyɔk kɛ yuɔ̱th. Cuarɛ jɛ nyɔk kɛ mi yuuth yɛn ɛ ciöt mi cɔal kɛ ji̱ käny. Wur nani cɔal kɛ Dina Maruac kɛnɛ company dɛ mi nani tekɛ jɛ kɛ nɛy ti ci wi̱diɛn cɛ jieen ti cäŋ ni ɛn pua̱nykiɛn ɛ gaat duany kärɔɔdiɛn. Ca jɛ nhɔk kɛ kɛnɛ mi la̱tkɛ a kua̱l a riɛ gɔaa today. Cuarɛ ciöt mi cɔal kɛ ji̱ käny cuarɛ jɛ nyɔk yɔ cikɛ ji̱ käny diaal. Ji̱ käny kɛ gaat nyiet kɔn. An kɛ kɔn gaat nyiet kiɛn tu. Ŋä nyan dɔw palä mɛ mɛ la cualɛ rɔɔdɛ mɔ nyiman wuni. Mëë kual wä lo̱c ji̱ jiɛl la si cukɔ kɛ raar kuɛth kɛnɛ. Ŋä nyiman wuni diaal ko̱ ŋä ta̱a̱ kɛ raar kɛ nɛy diaal. Kä ji̱ käny ni kɔn kɛ ciɛ na̱ri dä. Ciɛ jɛn mëë ci lia̱a̱diɛn cɛ ben mëë la la̱tdä ni luɔt ni yɛ kuc kɛ lɔcdä kɛɛliw. An ci te kä gem de kɔn a lat kɛn te mɛ te kɛ i̱ dhɔra cɛ tenɛ ci dhɔra cɛ tenɛ no. Ciɛ jɛn, ciɛ jɛn ta̱a̱ ti. The same kä yɛ. Dina Maruac puɔ̱ny ni jɛn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca mɛn ca luäŋ a lɔw ca luäŋ a kɛn. An wur inan jɛn thilɛ mi tekɛ jɛ. Ciɛ ram mi nɛn a rɔ buɔth bakɛ riet kɛ. Kä ci kumɛ Salva cɛ bi jiɛn rol ku ŋa̱t kä bɛ lɔw benä. Cäŋ wɛ ben ŋuɔ̱t i̱ tiel bɛ bakɔ nyɔk juic kɛ ko̱r in tɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r cuŋä. Mi wɛ ben bä kumɛ dɛ bɛ cɔl bä Dina Maruac i̱ ba lɔw wänä bɛ ŋuɔ̱t i̱ tiel. Ba kɔ jɔɔ ciɛ mi den a rɔ buɔth bakɛ jɛ jiɔni yiëë wä dhɔran tɛk kɛ ruac mi di̱t mi go̱o̱rɛ luɔc wi̱c wun cäŋ. Cuarɛ wun rɔɔdun buɔth bakɛ nyin Dina Maruac cuarɛ na luɔc kä social media. Mɔ yɛn wä luɔc ni kɛ bi cieŋ lɛɛny cieŋ go̱o̱rɛ ruac. Yɛn gaari cieŋ go̱o̱rɛ ruac. Ciɛ nyaŋ dɔw kɛl kä ruaadɛ min bi ruac kä cäŋ kɔn diaal luɔc ni wi̱c an cäŋ. Ram mi ku kɔn buliɛn ɛ latdä kɛn ti diaal kɔn latdɛ kä ti ba wä jɛ jɔw nɛn kä jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö ŋam ɛ lät duɔ̱ɔ̱r buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. La lar jɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ wä ram mi nyuän kɔn nuɔ̱ɔ̱rä diaal buɔ̱m dan ɛ kɛl ni kä ben ti wä manä ni kui̱ mɛ te kɔn thi̱n thilɛ kɔn ram mi nyuän. Jɛn ɛ kulɛ nyieeny kɔn kɛ döör Jinubä Sudan naŋ wäl ŋuan diaal. Mi nyieeny kɛ kɔn kɛ kɛn döör Jinubä Sudan. Ɛ mi nanɛ mi ŋun Kuoth. Ciɛ mi dee raa rɔɔdɛ liak kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. But raan mi cɛ ca la gua̱l liak kä la lo̱w mi gɔaa mi lät kɛ rat idiɛn. So yɛn gaarä da̱a̱r rɛw ti kɔn ca da̱a̱ muɔ̱ɔ̱n lual cieŋ go̱o̱rɛ yɛ. Palɛ ruaacni Dina Maruac ti kɔn la bɛ raar rɔɔdɛ yɛn cɛ rɔ jɔl mi cɔc. Wi̱cɛ mɔc kɛ pi̱dɛn i̱ wal bɛ kulɛ bä ruac ca̱a̱r. Ti kɔn lat kɛ Dina Maruac cikɛ ti dee ri̱t dee wut mi ciek kɛ yɛ. Kä mɛ kukɛ ca ŋän ŋän nyandɛ wä mi la ciek kä nyalɔ. Kuuthɛ ni na la go̱o̱r nɔ bi na ruac ji̱ käny lɔ. Riet ti ca päl i̱ wal. Nyam inan yal i̱ col lamɛ na la yɛn anɛn mi la jiɔ yɛ col na na nyin kɛ col na nyin kɛ. Kɛ riet mɛ lar cɛ ŋɛ dan. Cɛ na jiɔ mɛ dan ɛ tɔ kɔn ko̱o̱r mɛ nyin ji̱ käny kɛnɛ lɔ wɛ siasa kɛn kɔn ɛ kulɛ nyic. Wanɛ kuɔn kɛ duany tɛ mi la ma kä col. Wä col a luɔc naan kä tëë diaal tëë kɔn i̱ duɔth jɔw. Cɛ te kä bip tiɛlɛ mi tekɛ na mi ci col wee nɛn jɛ la wä tɛɛrɛ duɔ̱ɔ̱r tɛɛrɛ ni ɣöö a jɛn i̱ yɛn i̱ wun nuɔ̱ɔ̱ri cia wun i̱ nuɔ̱ɔ̱ri cia pel. Cɛ jɛ mi nhɔk ɛ col lɔ. Cäŋ ni mi la yɛn anɛ la kueth ŋä ca gak kɛ jɛ col ca gak kɛ jɛ. Col a jɛn i̱ yɛn wun i̱ nuɔ̱ɔ̱ri cia pel. Ŋu päl yɛn do̱r lia̱a̱ kä dee yɛn wec kua ciek kɛ Salva jɛn i̱ la col ɛ. Col ciɛ ram ciɛ ɛn mi dan. Cäŋ ni mi ni yɛn cɛ yɔ̱ŋ col nan la ɣöö jɛn cɛ kac kä cɛ kac kä ti diaal kɔn. Tɛkɛ dääk kɛ ni tin kɔn la bäk raan raar la ɣöö jɛn dääk ni na. Tɛkɛ dääk kɛ kɛ. Believe you me, mɛrɛ jɛ mɛrɛ ti̱i̱ ni kun pal piny bɛ guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ. So ŋän cä bäk raar la ɣöö luɔy ni ti kɔn lakin jiön ɛ yɛn gaari. Tiɛt dee Dina Maruac. Dina Maruac cɛ ti ji̱ a wuni ti kɔn dee luɔy dhɔt duany. No. An ciöt mi cɔal kɛ ji̱ käny palɛ ji̱ rui̱ from today. Duany cuŋɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ci kɔn duany bi mat Dina Maruac mi ci peen. Mëë laarɛ jɛ pan riet mi cɔal kɛ ɣöö i̱ mëë juɔc kɛ ciɛ pul pɔth. Ɛ jealousy. Wur mɛ dee la ruac kɛ jɛ ruac nan jɛn ci tëkdɛ cɛ fail. Nɛy tëë kɔn nɛ ca joc kä ŋa̱t kä dhɔr ɛ cɔal kɛ Köpɛ. Ni puɔ̱ny nɛ Jinub Sudan ga̱a̱yɛ. Ɣöö diɛ kä joc i̱di nɛy tëë kɔn. Puɔ̱ny ji̱ South Sudan ga̱a̱yɛ kä cuɛ wä naŋ i̱ jɔw enemy. Ɛ lar enemy ɛ ɣöö i̱ nɛy tëë kɔn joc kɛ ca joc ni nɛy. Jɛn dee wä lar kɛ ni ya nɛ joc kä ɛ ca ɣöö jɛn dee wä lar ɛ kumɛ. Mi cɔal kɛ kumɛ wec mi ca ŋi̱eec. Lɛ rɛw wä lar ca ŋa̱c juɔc ɛ cap kɛ tɔŋ kɛ taŋ. Ko jɛn jäl kɛ kɛ mäc kä naath ci nɛy tɛ kɔn a juɔc kɛ kɛ to̱ŋ dee wä lar kɛ. Cu di̱n ɛma ruac wä naŋ a la dun ɛ nyal. Ko lɔcdɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö Köpɛ mi nan dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw dee kɛ yi̱ŋ te ni ni wi̱caarä. Jɛn dee na tuat kä tiɛ guɔ̱ɔ̱r. Känɛ lɛ tuɔɔk. Jɛn dee na tat kä tiɛ guɔl, tiɛ guɔl lɛ bar kɔn rɔ thi̱n ɛ ciɛɛndan dee kɔn nyuɔr thi̱n. Mi ci lia̱a̱ cɛ ben dee na wä ciɛ kɛ mëë di̱t yɛ dan ɛ ci ben rɛy lɔɔkä. Mëë jäl kɛn ɛ ma wä nɛnɛ kä gaat mi ka̱n kä leny dee kä nä. Gua̱n ni jɛn ɛ wä ca kä leny. An kän wuni cieŋ ɛ lɛ nɔɔn tämɛ. An ciɛ bä ta̱a̱ cɛ ni kɛn. So namɔ ciɛ mi liak, ciɛ mi no̱o̱ŋ liak, thilɛ mi go̱o̱r liak thi̱n kä thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bi na rɔ̱diɛn ba ruacni kɛ ba kä luɔc kɛ jɛ. Cuarɛ ruacni di̱n ama ruac cuarɛ wudun buɔth akɛ kɛ palä kɛ from today yɛn gaari. Ruacni wi̱can cäŋ go̱o̱r kɔn wä banɛ ruac kɛ caap cieŋ, ruacni kɛ caap cieŋ, ruacni kɛ gaat kɔn cäŋ. Jiön ɛ gaat kɔn wä yɛn ɛ cuarɛ dun näk kɛ baŋ mi te wanɛ mɔ baŋ. Nöŋ kɛ ni yɛt yɛ wur jäŋ ɛ ko̱ biaar kulɛ bi thuk kɛ rɔ bi mɛ thok dɔ kulɛ pam nɛn ɛ liak gat ɛ nya lɛ bi liak. Ni nya yɔw mal mi gɔaa lɔ̱ŋ mal Rebecca mal big sis ci nɛr kɛ mal. Nyɛ min ci tuɔɔk gat nya lɛ bi liak cia ni nɛn te mɛ gat nya lɛ wala ɣöö te mi ca ni lɛl ɛ kɛn ji̱ kumɛ. Te mi ca ni lɛl ɛ kɛn. Kuëth cɛ li̱w ni cɛ ŋa pan kä ca kuɔny la ɣöö li̱w ɛ la chicken. Ca pam ni thokdiɛn ca wee chicken gatdiɛn kɛɛl col rɛy gan kɔn. Guan ɣöö ti kui̱di ja̱ŋ ɣöö ta̱a̱ lui̱ kä dun yɛn ɛ yɛn ɛ ŋa̱t kä guan ɣöö ci ŋä kui̱ gat gat yiëë. Ca pam ni thokdiɛn ɛ kɛn ca gatdiɛn kɛɛl ca col ɛ kɛn. Kä Lɔw cikɛ kɛn ɛ kɔn ɛ dee ben pot ɛ kɛn ɛ cuat mɛ ca Majur ca nään ɛ dan kä Nasir. Majur mɛ ca nään ɛ dan kä Nasir ca ɛ näk ɣöö cɛ nään nä. Majur mɛ ca näk kä Nasir ca näk ɣöö cɛ naan nä. Cɛ jɛn. So kä te diaal ɛ tɔ̱ jɛn ɛ jealous kä jɛn wur nan cɔal diɛn ma ruac kɔ jɛn cɛ pil. Cia ro̱ŋ kɔ bi ŋuɔ̱n yɛn kɔ bi wä yɛn kɔɔrɛ bia wä jiɔni jɛ i̱ di̱n ama ruac. No, cuarɛ dun buɔth akɛ dun di̱n ama ruac. Jɛn cɛ feel jealous kɔ jɛn ram kɛl mi kutɛ kä celebration tin day one. Ni mɛ ci kumɛ wä rɛy lɔɔkä lɔcdɛ cuɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ bɛ cɛ rɛ ni pay. Cɛ nhɔk kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jɛn ba lɔw ku thur. Bi lɔw bi na yo̱ pa̱a̱r kɛ jɛn mëë te na ko̱r ni dan ro̱l ji̱ käny mɛ kä lɔw rɔ̱diɛn mat ko̱r. La but ni kuëth kɛ kɛn dee la but kuëth kɛn ɛ gɔk kuëth la but kɛ mi kuëth kɛ lɔw kɛ. Ci wä kɔn diaal biɛt kɔ ŋi̱c kɔn mëë wi̱i̱ ɣöö dämalä kä ca gaat kɔn ca kɛ käp kä gaat kɔn ca käp wur na ni la puɔt ka̱n cuɔl a gatdan. Mɔ kɔn wä mɔ kɔn mi kua wä luni Riek Machar kɛn kɔ gat ben tiɛw kä puɔt. Puɔt nan a kuäran. Gatdan mi gaŋ kɔn a kɔn ji̱ kueec mɛ diaal ci ma wä nɛ kä dho̱l nan cuɔl a duɔ̱p lam. A gatdan. Ciɛ jɛn mi wä tiɛɛl a wä käp i̱ ji̱ ben tiɛw kɔn tämɛ la ruac kɛ ji̱ ben tiɛw. Kä gaat kɔn kä gaat kɔn. Dee duɔ̱ɔ̱r dee lät kä kɔn ɛ kɛn dee kɔn dee kɛ wä ben run kä kɛn gaat kɔn ca pieth kɔn Riek Machar wä run. Mɛ wä Riek Machar wä dɔŋ bikɛ wa kua̱r kɔn ɛ kɛn kual ɛ go̱r ba nyä. Dee duɔ̱ɔ̱p diɛn kɔn guic ɛ gɔaa wä min bikɛ na leŋ. Ciɛ kɛ mëë ca rɔ luɔ̱ŋ thi̱n gaat ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ɛ jɛn ɛ kual ɛ wä yiɛn Riek Machar mɛ dan yɛn ɛ yɛ kɛ duŋ gaan duany kɛ wä cikɛ nyieny kɛ na kɛ kum. Kä gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Today cɛ bä tuɔɔk ɣöö Riek Machar i̱ ciɛ ram mi cuɔm i̱ ciɛ ram derɛ kulɛ kään ciɛ ram ni mɛ yɛn kɛ jɛ kɛ duŋ kä ɣöö jɛn i̱ ci na nyieny kä Nasir. Ci ɣöö lar kɛ jɛ ji̱ Nasir kɛ nɛɛkɛ. A ɣöö kɛ nɛɛkɛ. So yɛn gaat da̱a̱r rɛw ji̱n di ja̱ŋ go̱o̱r yɛn ɛ kɔn diaal. Cuarɛ buɔth a kɛ yɔ̱ŋ ɛnan. Kä ciön mi cɔal i̱ ji̱ käny from today ba lo̱c ɛn ba lo̱c again and again cuarɛ ji̱ nyɔk ɛn ɣöö raar. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi na wä to̱l kä ɣöö bi lɔw i̱ bi rual na kä social media ba tin ti cäŋ ba kulɛ pal lɛny. Nɛy ti kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Ku yɛn i̱ jɛ cäŋ raan a wä ci ŋän raan thäl päth ɛ kac i̱ kɛ ŋut ɛ kɛɛl i̱ ŋän raan dee mi bo̱o̱r. Ɛ kac ɛ kac kɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Ca rɛn i̱ jɛ thi̱n ɛ kɛn. Kɛ ɣöö dee mi bo̱o̱r kɛnɛ SPLM a i̱ ɣöö jäl kɛ kɛɛl. Bi raan wee lo̱o̱k a i̱ ɣöö kä ŋän raan dee mi bo̱o̱r ɛ kac. Jɛn bän tämɛ la ɣöö credit ɛ naŋɛ jɛ kɛ ruaadɛ. Thilɛ gat gan duany mi ŋäcɛ mi ca kuany thi̱n. I̱ ŋän ram mi kunɛ White Army kunɛ direct kä ta̱a̱ thi̱n lɛɛlɛ ŋu jɛn. Cɛ kɛ thiec ya ku thiec jɛ di ja̱ŋ go̱o̱r. Thilɛ mi lɛɛlɛ a gua̱n liakä ni jɛn a gua̱n kuuthɛ ni jɛn go̱o̱r nɔ bi gaat duany kɛnɛ gaat di nääc bikɛ te cuŋä. Jɛn a go̱o̱r ɛn amɔ. Cɛ go̱o̱r bia ka rietdɛ. So jɛn advice dä ma kamɛ yɛn gaat da̱a̱r ɛ wee cieŋ go̱o̱r ɛ yɛ. Palɛ ruacni di̱t ama ruac tɔ cuarɛ kä nyuɔth yet kä social media. Ram mi kueth mi la yɛn anɛn ŋä nyandɛ la ka käc ran nyiri kɔn ba mi kueth kɛn. La jiɛ jiɛ la nɛn jɛ gɔaa wä kɛn ɛ jealousy. Jealousy.com is booming. That's what I see mi la nɛn kä kɛ nyiri ko. Thilɛ reason mi dee ran ben rit kä bɛ luɔc kɛ jɛ ko thil ram mi yial. La gaŋ nän kɛ ja̱a̱ŋ. Ci jɛn. Kɛn ɣöö la ran a go̱rä bä kɔt wi̱i̱ nyandɛ wä bä nyandɛ wä campaign. Kä ŋän ci ran bä luäŋ a campaign. Ko ci lɛ ni gem na mɛ ta̱a̱ gua̱a̱ mɛ nyin ŋän a ja̱a̱ŋ cä nyi gɛ nuɔri. Nyin ŋän a ja̱a̱ŋ. So na ma jɛn advice kä mi yɛn gaari ɣä. Di̱n a ma ruac cɛ pier rɛy tɛk kä dɛmɛ nan tɛthin. Cɛ pier rɛy tɛk kä dɛmɛ nan tɛthin. Ci ram den a rɔ buɔth a kä jɛ kä yɛn. Mɔ yɛn ɔ ko̱t kɔɔrɛ tämɛ bia luɔc ciɛ mi cia luɔc bɛ gui̱n ɔ cɛ buɔ̱m bɛ gui̱n ɔ i̱ ram mi thuɔ̱k. Ciɛ jɛn. Kä ni diaal kɔn ya thok diɛn pat kɔ jɛn la kua na lɛl kɛn kɛ nɛy ti kua do̱r ŋuɔ̱n lɛ cuɔt piny ca kä kɔk ɛ kumɛ Salva. Kɛn kɛ Bol Brown thilɛ kɛ däk nɛy ti kɔn. La go̱r kɛn wä ji̱n ba juk lɔ ka̱p piny kɛn bi nyin wec kulɛ wek kɛ mi lɛny kɛ. Bi na wä ko̱r ki wä gak ni na ci nyiŋ kɛn ci nyiŋ kɛ ci jɛn te kɔn thi̱n ci kɔn ti thi̱n nɔm ci jɛn te kɔn thi̱n. Ba la yɛ gɔaa yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ruac kä social media. Cuarɛ ram mi ci yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ dɛ cuarɛ ja wiaa loc bi group dɛ wä rɔ nyɔ bä raar yɔ bi tension na wä rɔ wä nyɔ lä thi̱n. Ɛn nɔmɔ ɛ däk döör, däk kɛn döör kɛn. Jiön a bia bot cuarɛ liak gat nya lɛw mɛ ci jɛn kuɛl ɣɔr gat nya lɛw la wur cieŋa. Kä gat nya lɛw ca läŋ. Kuuthɛ ni lɔw go̱o̱r nɔ bi lɔw rɔ̱diɛn ni kärɔ lɔcdɛ ja li̱th lɔw kä jɛn ni lɔw li̱w. Bol Brown kɛnɛ di̱n ɛma ruac go̱o̱r kɛn ɔ lɔw li̱w. Jɛn ni go̱o̱r kɛ kɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ. Lia̱a̱ lɔw kä jɛn kuɛ kɛ benefit. So jiɔni yɛ wä kapä rɔ̱dun cuɔ̱ŋ cuarɛ kɛ nyɔk kɛ luɔ̱c. Cuarɛ kɛ nyɔk luɔ̱c nɛy ti kɔn. Cuarɛ kɛ nyɔk kɛ luɔ̱c kɔn te kɔn kɛ mi di̱i̱t mi nhiam da̱a̱ rɛy döör nuɔ̱ɔ̱rä kɛ li̱w. Mi go̱o̱r kɔn diaal ɣöö bi wäŋ kɔn te thi̱n banɛ gui̱i̱ni jɛ ɣöö ɛŋu mi döör nuɔ̱ɔ̱rä ka̱m raar rɛy riɛk mi te kɔn thi̱n. Cuarɛ wiaa no̱o̱ŋ ni ala ram mi ruac kɛ jɛ ruac ɛnan ala di jɛ ŋak kɛnɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak cuarɛ nyin kɛ la luɔ̱c. Cuarɛ nyin kɛ nyɔk kɛ mi luɔc yɛn kɛ. So jɛn advice diɛ kam yɛn ɔ yɛn gaari. Kɛ la wee ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal ɛ kɔn ci ruac. Rɛy dhɔaran wi̱ni mi. Again ŋän ti yɛn dɔ̱ŋ niɛn a bä thi̱n ɛ Dum Blue House. Dum Blue House ŋän tin bä la yɛ thi̱n yɛ naath. Malɛ yɛn anɛ la biɛt ɛ kɛ ti kɔn la rɔ gua̱a̱th mɔ. Tɛth yɛn mi la lar kɛ yɛ gat tɔ̱ mi dɛ. Ŋän nyan dɔ̱ mi ciaŋ nɛn cɛ bä raar. Kɛ mi ci tuɔɔk kä gaarä kɔn gua̱a̱th mɔ ca kɔ. La kɔakɛ ni kɛ kɛ yio̱w. Ja̱a̱ŋ la kä mɛ na information ni kɛn ti thuɔɔk kɛ yio̱w. Panɛ danɛ ci panɛ jɛ mɛ ci dhɔr mɛ cɛ waaŋ. Ca ŋä lar gua̱th da̱rɛ wä ram kɛl. Cɛ ŋä jiɔ nyan dɔwɛ cɛ wee duel nan te gaarɛ ti kɛ thi̱n kän waŋ kän a cop thi̱n. Cɛ ŋä jiɔ duel ni la te document ni diaal thi̱n tin ca gɔ̱a̱r ti la nyin cieŋ kɛn diaal pa̱nykiɛn. Kɛ kɛn tin kɔn tin ci ben, tin ci waŋ. Cɛ ŋä jiök ɣöö mi tɛɛkɛ mi ba lat thi̱n ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ci tɛkɛ ŋa̱t kä. Tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk. Cɛ wee kɛ document ni. Mi guɛyä kɛn waŋ kɛn ni document ni kɛn. Cɛ wee gaari ka thi̱n cɛ ŋä lar cɛ lar ŋä wur jäŋä la. Kɛ Dum Blue House. Cɛ ŋä jiök gaari ka thi̱n. Ca thiec ca jiök kä ŋu pen kɛ wä kä kɔdä. Cɛ ŋä jiök ci ar bi ɛ tekɛ problem. Mi thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k guɔ̱r ni jɛ nɔmɔ. Jɛn kualɛ jiön yɛ ɣöö Dum Blue House tɛm tɛm bä lat thi̱n ɣöö nɛ kɔn mal kɛ jiɛ cikɛ mal. Kɔ ŋän ciɛn a dee ŋäth bä lɔ̱ŋ kɔ jɛn a juɔ̱r. Mi tɛm mi jiääk mi ca lat ɛ kɛn. Kumɛ ciɛ kɛ mëëdan ɛ cɛ käny raar kɛ pɛth. Mëë cɛ waŋ Blue House kɛ kɛn i̱ cuk report. Dee kɛ report mi tɛm mi ca lat ɛ kɛn can ba wi̱c na kulɛ kɔat ɛ kɛn. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö gaarä mi tekɛ tetdɛ diɛn ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö dee kɛ ti. Lakin ŋän cä yɛ bi jiök ɣöö ci ŋut tëëdi ruac yɛ cɛ la̱r ŋän dho̱o̱l ɛmɔ cɛ ŋä jiök ɣöö nɛnɛ. Cɛ waŋ Blue House bat ɛ kui̱ kɛl. Känɛ cop gua̱a̱r nan te nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ca yiɛn. Känɛ cop thi̱n. Cɛ ŋä jiök kui̱ nan te ŋa̱t ɛ kä thi̱n mi te document ni kiɛn thi̱n ɛ jɛn kui̱ nan ci waŋ. Jɛ ruac ɛmɔ cɛ la̱r ŋä mi yɛn ciɛ maar diaal ɛ kɔn ɛ thiec kɛ Dum Blue House. Ŋuɔ̱t kä mi guɔ̱ɔ̱rä jɛ mani mi cärä kɛn tɛmɛ. Pan cɛ ŋä jiök bɛ wä irun ciɛ walɛ irun. Cɛ wä bɛ wä irun. A ram kɛl kä nɛy ti kɔn la thök kɛ pi̱w. Ciɛ jɛn ram kɛl kä nɛy ti kɔn la thök kɛ pi̱w. Cɛ ŋä jiök bɛ wä irun. So ruac mɛ jɛn an dee la̱r yɛ ɣöö kɔn ŋuɔ̱n kɛ mi li̱emnɛ kä pan ɛ ti̱e̱nɛ kɔn piny. Mi tɛɛkɛ mi ca ya̱rä kɛn ja̱a̱ŋ a ca gaarɛ ca kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Thilɛ mi la la̱t kɛ bi kään ci jɔc la jɔc duɔ̱ɔ̱r ti diaal bikɛ jɔɔc. Ba lar yɛ gɔaa ti diaal bikɛ jɔɔc. Lakin palan in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Kuoth malä a tɛ kɛɛl kɛ gaari. Cä yɛ bi jiök ɣöö gaari tɛmɛ ci jiäk kä cä yɛ bi jiök ɣöö tɛmɛ gɔaa miäk kɛ gaari. Ŋot ɛ yɛt thilɛ mi cɛn ɛ jɛ thi̱n. So jɛn jɔw nan lar yɛn amɔ cɛ ŋa jɛ bɛ wä run. A ram kɛɛl kɛn ɛ kɔn la kɔk pi̱w ti la wa pi̱w la kɔk wa thop kɛ. Mi wä wä run ɛ bɛ kɔn bɛ luɔ̱c mi nan cɛ wä jɛ bɛ bɛ lar ŋa. Cɛ bɛ päl bɛ lar ŋa. Ŋäni jɛn jɔw nan bɛ lar yɛn amɔ. So ŋän bä ruadä ku ga̱r raar kä cuɔm dä kɛ lewɛ kä yɛn ga̱ri. Gɔrɔ yɛn cä lar yɛ mi nhɔk yɛn a jaŋ jɛ cuarɛ nyɔk bä raar la wä bia rɔl wä nyɔk mi bi continue yɛn kɛ jiɛ rɔl a tɔkɔn carɛ jiɛ ti la guɔr kɛn na kɛn ti la raan dun mi kuɛ create la jɛn. La liɛp kɛn ni riet tuni na bi kɔ bä raar i̱ ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ ŋa. Ta̱a̱ nɛ kɛ ŋa ni tɔtɔ. Cikɛ nɛ kɔn tin kɔn a nhɔk kɛn mi lat kɛ kɛ. Kɛn i̱ tëë kɔn ɛ kɔn a buli ni kɛn. Gaat duany kɛn ɛ la duany gɛɛkä kɛn ɛ dinä gɛɛkä raan kɛn ɛ nyiman. Jɛn ɛ kula wee kɛ Gatluak Ciɔɔr raan mëë dan ɛ tekɛ li̱th. Ba lɔw jiɔ lɔw mi päl yɛn gaat duany lia̱a̱. Kɔn diaal kɔn nyan dɔ̱ŋ ti̱ti̱. Kä jɛn ɛ la jiɔ yiëë ca dee mëë päl wä ruacɛ kɛ gaat duany. Kɔ ŋa̱c jɛ riɛmdä riɛmdä kä diaal ca maar dap gua̱nan. Kä maarä kɛ kä bä kuɔ kɛ kɔn riɛm kɛ. Cɛ jɛ. So cuarɛ wi̱c wun ni kɛ mi bia rɔ buɔth akɛ nɛy ti kɔn tin ca rɔ jiɛl a ji̱ kueer ti la kua kueer na kɛ ni tet kɛ ba com ni ji̱ kɛn ba ji̱ wer kɛ wä nhiam kä mi lɛ di. Ɛ jealousy sandɛ kɛ liw ɛ jealousy. Jealousy.com is booming. That's what I can say. So mi bit raan ciɛ kui̱ ŋɔani ŋa nyan dɔŋ ti ŋuan la nɛɛnɛ kɛ lakin lɔcdi na mɛ cɛ la kuɛ ɣät kuɔ la jɛ jɛ wä. Mi cɛ raan ca ti la jɛ wä ŋu mi la dɛ. Ŋu mi rom nɛy. Gaŋ ŋän kɛ ja̱a̱ŋ ti ŋu di̱t di no. Thilɛ mi rom ŋa kɛ nɛ ŋa kä kɔn kä social media di̱t tɛ ti ŋuan dee raan kɛ lat. But raan mɔ cɛ pil rɛy nyinɛ kɛ ti lat dɛ la go̱o̱rɛ jɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ na lak bath. But ci na päär ni däbä la tɛk kɛ ram mi bäär kɛ ram mi ciɛ. Kä lo̱c na bä kɛ gööl mi rom ti ca rɔm na kɛ gööl. Tɛk kɛ ram mi nan ca rɔm kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ luth ni gua̱n nan tɛ thin. Deri yɛ lat la wä jɛn puɔ̱nydɛ derɛ ji̱ lät kä ti jiɛ. Ciɛ jɛ. Ko mi jiöli ram mi cäŋ ni jɛn kui̱ ta̱a̱ di jiöli jɛ kä ca ji̱ rɔm bä jɛn ta̱a̱ mɔ. Radiɛn bä dɔ̱ŋ ca rɔm bä la ɣöö jɛn tɛɛkɛ cia̱a̱n mi ca rɔm bä jɛn kä family diɛn. La lo̱w jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee radiɛn dee rɛ wä juɛt. Ciɛ jɛ. So mi tieŋ na kä social media juɛt na ni rɔ̱diɛn. Ciɛ jɛn bek kä tha̱a̱ŋ na ti ŋän ŋa̱cɛ mi latdä. Ruɔk jɛn ŋa̱cɛ jɛ. Ŋa̱cɛ kui̱ wa̱a̱ thi̱n ŋa̱cɛ.